In thlirtu u le nau, nan zaten Bawi Khrih hmin in nan kut lem ka lo kai. Minung ih kan pek awk thei lomi Pathian hnen ih siahrami lungawinak, hnangamnak le thluasuahnak thar na pumpak le nan sangah thleng hram seh. Tuiṭum ah Pathian thu thazaang kan lak tlang dingah lo hlawm ka duhmi cu Semtirnak bung 39 cang 1 ihsi in a cemniat 23 karlak sung ih ta in a si ding ih, thulu tarlan ka duhmi cu Joseph ih hlawhtlinnak lamzin ti si ding. Kannih Khristian pawl hrangah Joseph hi kan hrangah a mikhual lo nasa. Bible sungah Pathian mi hman ropi taktak tam tak lakah Joseph ih nun hi a mawi in a thuanthu in tantami hi tuisun ni ah amah cu leilung tlunah Joseph um nawn lo khal sehla a thuanthu cu a nung ih tuisun ni tiang Bible sung ngankhum ih ummi Semtirnak bung 37 ihsin a thuanthu a thawk ih 50 tiang kan zoh a si len nasa zetin a nunnak hmang ih Pathian in thil a tuahmi le a par ih Pathian cangvaihnak pawl kan hmu. A nun ihsin zir ding tam tak a ummi lakah tuizan ah kan nunnak thazaang in petu dingah malte kan zoh ding. Kan theih vekin a pa ih mithmai ṭha a co ih a pa ih mittlung in a um ih a pa in hleice takin kawrfual mawi tak a ṭhitsak ih amah ih suahpi a unau rori in an iksik ih an zuar ih thawnginn sungah a thleng ih ramdang ah cutiin a um. Sihmansehla a thuanthu a netnak kan zoh a si len amah lawng si loin a pa le a innsungsang a miphun runsuaktu ah Pathian in a hman hlei ah Egypt ram pumpi runsuaktu ah midang hrangih thluasuah malsawm phurtu ah nasa zetin Pathian in a hmang ti thu kan thei. A thuanthu kan zoh a si len zohṭhim tlak thazaang nunnak thartertu maktarai a si. Ziang ruangah so hi lawmmam in Pathian in Joseph hi a hman si pei? Ih a nunnak ihsin zir ding tampi ummi lakah sim zo bangin Semtirnak bung 39 cang 1nak ihsi in ih kan zoh ding ih sim duhmi tiang kha a chiat paruk te tiang hrawng kan run zoh ding. A pakhatnak ah Joseph ih hlawhtlinnak hi thil dang ruangah a si lo ih a hlawhtlinnak cu Bawipa a hnen ih a umnak hi si. Cumi cu Semtirnak bung 39 cang 2nak kan hmu ih Bawipa cu Joseph hnenah a um ih a hrangah ziang hmuahhmuah a tluang thluh. Joseph ih hlawhtlinnak cu, Joseph ih hlawhtlinnak cu amah ih fimnak, cahnak le thilti theinak, hleicetnak ruangah si loin a hnen ih umpitu, a lamṭang, amah hruaitu, amah bawmtu, caktertu Pathian ruangah a si. Joseph ih hnenah Pathian a um timi hi ṭongkam takin kan rel a si len Joseph ih lamah Pathian a ṭang. Pathian in Joseph a bawm a si lo len Joseph a dinhmun siat bik caan ah siseh, a dinhmun ṭhat bik caan khalah Pathian in a theihpi, Pathian in a theihsak, Pathian in a dinhmun a hmu, Pathian in a bawm tinak ai khal a si thei. Semtirnak bung 39 sungah hin cang 2nak, cang 3nak, cang 5nak, cang 21 le cang 23 ah voi nga rori Joseph cu Bawipa in a umpi ruangah timi kan hmu. Hi kan Bible sungah kan zoh a si len Pathian ih umpitnak timi cun Pathian ih bomnak, Pathian ih hleice zet ih runnak a hmuhsak ringring ih Zechariah bung 4 cang 6 lam kan zoh a si len Pathian in cahnak le thilti theinak si loin ka thlarau sawn in na hlawhtling ding, tiah a ti. Joseph hi Pathian in a bawm ih a lamah Pathian a ṭang ih a u le pawl in an zuar, mi khua le mi ram ah a va thleng, harsatnak tam tak a tong. Sihmansehla Pathian in a ngaihsak, Pathian in a seher ih a lam ih Pathian a ṭan ringring ruangah a hlawhtling. A tuahmi kipah a hmuingil vivo ih a hlawhtling vivo. Kan nunnak zalam tluan ah nitin a thupi bikmi cu kanmah ih duhnak, kanmah ih lungthlitum ringawt si loin Bawipa ih duhnak mil ih kan nun ih Bawipa kan ron ih Bawipa kan zoh ih Bawipa kan sawm hi thupi zet si. Bible sungah hin lungrualnak pohpoh hi Pathian ih cohlanmi a rak si thluh lo timi kan hmu. Lungrual pumkhat hi a ṭha tuk sihmanhsehla Pathian ih pom lomi lungrualnak a um thei. Pathian in a umpi lo, a bom lo asile ziangtluk ih lungrualnak khalah hlawhtlinnak ziktluk a um thei lo. Semtirnak bung 11 kan rung thleng asile Babel lungdawl siangpahrang Nimrod ih hau in van kainak ding hrangah tiin maktarai in mipi lungrual in hna an ṭuan sihmanhsehla an hnaṭuanmi cu Pathian a zoh tikah a lung a awi lo. Ṭongkam dang in kan rel asile Pathian an hnenah a um lo, Pathian a telpi lo. A netnak ahcun ziang si? An ṭong an thei lo ih an darhsarh thluh ih an hlawhsam ti kha kan thei si. Hlawhtlinnak hrangah kan fimnak, kan cahnak, kan thiamnak hi hngalpi a tlak lo, rinsan a tlak lo. Bawipa Pathian hi kan hlawhtlinnak hrangah, kan lamzin hrangah, kan kekarnak ding hrangah kan hlawhtlinnak hrampi bik a si. Joseph khal hi mi menmen a si ve ko, midang hnakih a hlawhtlinnak a hrampi bik voi nga rori Semtirnak bung 39 ih a tarlanmi cu a hnenah Pathian a um lo le Pathian ih umpitnak hi a hlawhtlinnak a si, tiah a pakhatnak a ti. Tuihsun ni khalah thil pakhatkhat kan tuah zik tikah, Bawipa, ziangtin ha si ding ti Pathian ron ringring, Bawipa, nangmah ka lo ṭul hau kho. Keimah tein tuah theimi zianghman ka nei lo ti tangdor ih Pathian ih tluk luh ringring, Pathian ron ringring, Pathian hngauhsan ringring, Pathian ih bomnak hi kan ṭul ringringmi a si ti kha pakhatnak ah Joseph ih hlawhtlinnak a si in kan zir thei. A pahnihnak ah Joseph cu Pathian in a umpi ti lawng si loin a nunnak rori ah Pathian hmel a lang lo le Pathian ih cangvaihnak a lang a si. Hihi thil thupi zet a si, ka run siar ding. Cang 3nak ah Bawipa Pathian cu Joseph hnenah a um ih cutiin a thil tuahmi hmuahhmuah ah a hlawhtling ti cu a bawipa in a hmu. Potifar in Joseph ih hnenah Pathian a um ti kha fiang tein a thei. A nunnak ah Pathian sunlawinak a lang si. Kan hnenah Thlarau Thianghlim a um ti hi tuihsun ni ah Ca Thianghlim ah Jesuh Khrih kan zum le ve tein mithianghlim lawr tiang Pathian in hamnak le Pathian ta kan sinak, kan nun in hruai in zirhtu deuh kan sungah Thlarau Thianghlim a um. Sihmanhsehla voi tampi cu kan nun ih Thlarau Thianghlim a um cing si hin kan nunnak ah ziang ruangah Pathian hmel a lang lo si pei? Joseph cu nai bik ih a hmutu, a zoh ringringtu a pu hin a hnenah Pathian a um ti hi Joseph ih hlawhtlinnak hmuahhmuah hi a hnen ih ummi Pathian ruangah a si ti hi a rak hmu thei. Ziang ruangah a si pei maw kan thusimnak in hmuar a neih lo? Ziang ruangah a si pei maw kan pumpek awknak in hmuar a neih lo ti si le, kan nunnak ah mi in Pathian an hmu ṭheu lo. Kan nunnak ah mi hin Pathian hmu sehla, Pathian ih sunlawi zia le kan nunnak ah e ti danglamnak hi mi in hmu sehla, kan tuahmi tinkim ah Pathian sunlawinak hi mi in an hmu ding. Joseph cu a pu a theifiangtu bik in e hi cu midang thawn an bang aw lo, a danglam a si, Pathian in a umpi ti kha a hmu thei a si. Tuihsun ni ah mi piangthar ka si, ka thih tikah vanram ka kai ding ti cu kan ti cio nain, ka thih tikah vanram a kai ding titu pawl ih kan nunnak ah Pathian hmel zum lotu in kan nun in theifiangtu pawl in an hmuh ṭheu lo ruangah voi tampi cu kan nunnak hmangin Pathian a sunglawi thei lo si. Joseph ih nun ah amah tein ti danglam awk a tum a si lo. A nun hrimhrim ah khan Pathian umpitnak kha a pu Potifar in a hmu a si. Minung cu kan danglam zet, ramsa thawn. Ramsa cu an ton awk pek ah an sual aw ih a rei ah an kawm ngaih mai. Minung cu kan theih feng awk hlan ah hin kan duhdaw aw em em ih kan von theih feng awk taktak hin kan hlat aw leh sal ṭheu. Joseph cu a pu in a theifiang deuh deuh ih a hnenah Pathian a um ih a tuahmi kip ah a hlawhtling ti kha a pu in a nunnak ah a hmu thei si. Tuihsun ni ah hin sim thei, rel thei, phuang thiam, sak thiam kan tam nain, ziang ruangah a si pei kan rawngbawlnak hmuar a neih ding zat a nei lo ti si le, kan nunnak ah a simtu, a phuangtu ih nun ah khan Khrih an hmu ṭheu lo a si. Hi Joseph ih nunnak a si in kan zir ding thil thupi zet si. A pathumnak ah Joseph cu a pu in a hnaṭuan dan, a nun dan a zoh tikah a lung a kim tuk lawmmam ih a khaisang. Cucu khuitawk kan hmu ti si len, cang 4nak ah Joseph ih ziaza Potifar in a zoh tikah a lung a kim ngaingai ih a innsungsang le a neihmi hmuahhmuah kilkhawitu ah a tuah. Ziaza hi a va thupi ve. Kan simmi hnakin kanmah ngaingai kan thupi deuh. Kan phuanmi hnakin kanmah ngaingai kan thupi deuh. Ziang ruangah ti si len, kan simmi le kan nun a zawn aw a si lawnglawng ah kan simmi le kan phuanmi in hmual a nei ding. Hitawkah a pu Potifar cun Joseph ih ziaza le nundan a zoh tikah hin a lung a kim ngaingai, a innsungsang le a neihmi hmuahhmuah kilkhawitu ah ṭuanvo a pek. Promotion hitawkah a ngah. Cang 6nak kan zoh peh a si le Potifar in a neihmi hmuahhmuah cu Joseph kut ah a ret ṭheh ih a eimi rawl si lo, zianghman a ruah ṭulmi a um lo. Amah in promotion a dil a si lo. Amah in thlahlawh in ṭhan aw a ti lam a si lo. A ziaza le a nunnak kha a pu a lung a kim tuk lawmmam ih curuangah promotion a pe a si. Kan nunnak zalam tluan khalah hin kan hnaṭuannak le kan thlennak ih kipah a ṭha bik kan suah ih kan ziaza in siseh, kan tuahnak in kanmah le umnak ih kipah ṭhatnak a langtertu kan si ahhin cun promotion timi hi kanmah ih kan beisei ciamco a ṭul lo. Asinain voi tampi cu kan Laimi ka van ti ding, a linglet zawng in kan nung ṭheu. Hnaṭuannak ah nazi 7 ah thlen ding ti sehla 8, 9 vek ah kan thleng puang paoh kan tlai ringring. Cun si in zan nazi 5 ah ṭum ding, bang ding ti sehla nazi 4 hrawng cun zelthel rero ṭuan paih lo hrekkhat an um. Hnaṭuannak ah a hlawhtling taktaktu pawl hi nazi 7 thlen ding ti si len 6 le minit 40 ah cun an thleng zo. Nazi 5 ah bang ding ti si len 5 le khuai tiang khal a ṭul a si len ih chingpung hman lam tiang khal kha ṭuan a huamtu le pum a pe awtu an si ringring si. Curuangah minung dan rori hmanah boss le pawl in mi pakhat an khaisam tikah, an thlahlawh an ṭham tikah voi tampi cu kan it ṭheu, a si le kan iksik ṭheu. A ngaingai tin ti le boss in a thlahlawh a khaisan le a ṭhansohtermi pawl khi zoh awla an ṭuannak ah a zuam zetmi, pum a pe aw zetmi an rak si deuh ngeingai hau kho. Kan Pathian khal hin in zoh ringring, in thlir ringring si. Thinlung zohtu Pathian a si. Mi in lawm le in porh beisei ruang men ih mi hmuhnak ih zuam men a si lo. Kanmah le zawn ih Pathian in pekmi ah thungai thlak suah in Pathian in pekmi hna minung hmuhnak ih a fate maw, a tum maw, ziang a si khal len a ṭha bik kan suah ringring a si ahhin cun Bawipa Pathian in a caan a kim tikah hin cun in khaisang, asilole in thluasuah, asilole malsawm in pe tengteng. Cumi cu Joseph ih nunnak ihsin kan hmu. A pu in a zoh tikah a ziaza, a hnaṭuannak hi a fel, a ṭhat, a ṭha hi a ti tuk lawmmam ih a khaisang ih a neihmi zate kilkhawitu ṭuanvo a pek si. Joseph in a dil lamlam lo. Cumi cu a nunnak ihsin kan hmuh theimi a si. A palinak ah kan hmuh le sal theimi cu ziang ha ti si len, Joseph ih ruangah Potifar le a innsungsang ah Pathian thluasuah malsawmnak a luang lut. Mak tak mei si cumi cu. Hi kan zoh a si len, cang 5nak a si. A cuih thawk ihsin Joseph ruangah Izipt mi pa ih inn cu Pathian in thluasuahnak a pek. A inn sung ih a neihmi le a lo sung ih a ummi tla Bawipa in a thluasuah a si. Minung pakhat timi kan thupi tuk lawmmam. Pathian ih in retnak zawn zawn ah a ṭha bik kan suah ih Pathian mithmai zoh in kan ṭuan a si ahhin cun kanmah ruangah kan kawhhran ah ṭhangphawknak, thlengawknak thlarau lam dar ah a thleng thei. Kanmah ih ruangah kan hnaṭuannak company ah kan pu le pawl in kan company hrimhrim kha hlawhtlinnak malsawmnak an dong thei. Cumi cu Joseph ih ruangah Potifar le a innsungsang lawng si lo, a neihmi a ram hmuahhmuah tlun khalah Pathian thluasuah malsawmnak a thleng a si. Kan thupi tuk lawmmam. Curuangah ziangvek hna kan ṭuannak khalah kan umnak society, kan umnak kawhhran, kan umnak pawlkom ah midang hrangah phurrit a thlentu, midang a dodaltu, midang a siatsuahtu si loin, midang hrangah thluasuah malsawm thlentu, midang hrangah malsawmnak a petu kan si ding hi thil thupi tuk lawmmam a si timi hi von sim ka duh. A panganak ah sim bet ka duhmi cu Joseph hin dingnak le rinumnak a nei. A thupi ngaingai. Luk bung 16 cang 10nak ah kan Bawipa Jesuh Khrih in zokhal thil fate tlunah rintlak a simi cu thil tumpi par khalah rintlak a si. Zokhal thil fate tlun ih rintlak a si lomi cu thil tumpi par khalah rintlak a si lo, tiah a ti. Joseph hi mi piang zet a si, mi hmel ṭha zet, ruangrai ṭha zet a si ti kha Siamtirnak bung 39 cang 6nak a tawp lamah kan hmu. Curuangah a pi in a rak it ih a pu in a hnaṭuan a lungkim tuk a ziaza ah a ṭha ti a lawm lawng si lo, a pi rori khal hin a rak uar ih cucu remcang hi a zoh ringring ih, ihpi aw tiah thlem ringring sihmansehla anih cun amai hnaṭuan a thei ih a pu ih tlunah a rinum ih Pathian tlun khalah a rinum ih a hnaṭuan par khalah a rinum. Ziangtin a ti? Hi inn sungah amah tlukin thu ka nei ih a nupi nangmah siar lo a dang zohman ka hrangah uimi a nei lo. Cuti si hrangah ziangtinso cutluk thil sia ka tuah ding ih Pathian hmaiah ka sual ding, tiah a pi a ti. A hnaṭuannak ah a ṭuanvo par lawngah a ṭuanvo ihsin hlepthupnak, dik lo ih cangvaihnak a khuanzi a neihmi tlunah zianghman a tuah duh lo, rinumnak a nei. Pathian in pekmi hnaṭuan kan ṭuannak ah hin sual tuahnak ding remcang tampi kanmah le zawnah kan tong ṭheu ding. Cashier kan si le, sumpai thamtu kan si len, dik lo ih khi in tuah ih hlep ruk duhnak, asilole hnaṭuannak khalah pakhatkhat Pathian thu thawi a mil lo ih cian phan theihmi thil tampi a um thei. Joseph hi zohman in an hmu lo nain Pathian in in hmu ti hi a thei ih rinum takin a pu ih tlunah a rinum ih a pi thlemnak khal a el ngam ih Pathian ih a pekmi hnaṭuan khalah a rinum. Tuihsun tuni ah hin kan ṭul zet si. Mi tampi cu sumpai in kan mit in cawter mei. Mi tampi cu sumpai in kan kaa tla in hup mei si. Joseph ih nun hi tuihsun ni ah cawn a va tlak ve. A paruknak le a netabiknak ah Pathian a ṭihzah ruangah sualnak a tlansan. Cutiin a pi ih lungawinak tuah ih sual nomnak sung ih Pathian riahsiatternak hnakin sual tlansan ih Pathian lungawiter kha a hril. Voi hnih khat cu sual le thlemnak hi thu ih kan tlansan le asilole thu ih kan neh theihmi thil khal a um men thei. Asinain voi hnih khat cu kanmah rori, taksa rori kan tlansan a ṭul. Joseph cu hnaṭuan dingin khaan sungah a lut, a pi in remcang rak la ih inn sungah a lut in a kharh khum. In ihpi aw a ti. A pi in kaihhrem a tum thlang. Mak tak mei si, a pi hin a at cilh ta rori si. Asinain a pi duhnak tuah duh loin Pathian mithmai zoh in Pathian ṭihzahnak thawn ka duh lo a ti ih a tlansuak. A pi in a linglet sawn riangri in a au ciamco ih hi Hebru mi pa hi kan pa ih um lo sungah in sualpi a tum, zohhnik uh, a hnipuan tla hi tawkah a tlam ta, tiah a zuar thlai. Asinain Joseph ih sinak ngaingai ahcun a pi sualpi thei a si ko nain Pathian ṭihzahnak ruangah a tlan rori in a tlansan si. Voi hnih khat cu kan hmaika ah thlemnak, nunau tla si thei, sumpai tla si thei, minthannak tla si thei, larnak tla si thei, dik lo ih sumpai lak ruk duhnak tla si thei. Thil pakhatkhat Pathian duh lo zawng tuah dingmi remcang taktak a rak um caan ah Pathian fale pawl in Bawipa zoh ih kan tlansan ngamnak, kan hrial ngamnak ah hin Pathian ih thluasuah malsawmnak um a si. Hi lo khal rel ding tampi a um lai ding nain ka run khaikhawm thlang ding. Joseph ih hlawhtlinnak lamzin kan zoh tikah a pakhatnak ah minung menmen a si ve ko, midang nakin a hleice ciamconak um lo. Asinain Pathian in a umpi, ṭongkam dang kan rel asile a lamah Pathian a ṭang a si. Ziangtik lai caan khalah Bawipa ih lam ih kan ṭan ih kan lam ih Pathian a ṭan ringring hi hlawhtlinnak thuthup a si. A pahnihnak ah Pathian fa ka si ti ih biakinn sung lawng hi a tawk lo. Kan hnaṭuannak hmunah a lenglam kan nunnak rori ah kan nunnak ah Joseph bangin mi in Pathian hmel an hmu ding a si. E, hi pa cu a ṭongkam in a dang a si. Hi pa cu a nundan in a dang a si. Hi pa hi cu, hi nu hi cu Pathian a duh a si ti kan hnaṭuannak le kan fehnak ah kan danglamnak ihsin mi hin Pathian hmel hmu seh. A pathumnak ah promotion a dil lo. A hnaṭuannak hi a ṭuan ṭha tuk lawmmam ih a pu in a khaisang mei. Pathian hnaṭuannak khalah hin politics tuah a ṭul lo. Lamṭang hawl a ṭul lo. Bawipa ih hmai in pekmi dik zetin kan ṭuan asile khaisannak cu minung hnen in si lo, Bawipa ih hnen in a ra a si. Hebru bung 4 cang 10 ah tla cun Bawipa ih hmaiah tangdor tein um awla a lo khaisang hai ding. Peter kuat khatnak bung 1 cang 16 cang 17 lamah tla kan zoh asile a caan a kim tikah Bawipa in a lo khaisang ding ti kan hmu. Hitawkah Joseph khal a hnaṭuannak ah a ṭuan ṭha tuk lawmmam, a ziaza le a ṭhat tuk tikah khaisannak a co si. A palinak ah amah kha malsawm a dong lawng si loin amah rori kha midang hrangah malsawm, thluasuah phurtu a cang. A thlennak kipah, a hnaṭuannak kipah, a umnak kipah malsawm phurtu a si. A va sunglawi ve. Thluasuah in pekmi Pathian hnen si kan comi kanmah lawngah a tawp ding si lo. Midang hrangah thluasuah phurtu ding kan si. Panganak ah sual tuahnak ding a khuanzi ṭha tak um khal sehla, a hnaṭuan a thei ih hlepruknak siseh, dik lo zet ih tuahnak hrimhrim a duh lo ih a hrial, a tlansan, dingnak a nei, a pu ih hnenah, Pathian hnenah rinumnak a nei. Pathian in pekmi hnaṭuan ah siseh, kan pumcawmnak hnaṭuan ah siseh, rinumnak dingnak hi a va thupi ve. A netnak ah Pathian a ṭihzah ruangah nomnak hnakin hi Pathian lungawiter duh in sualnak a tlan rori in a tlansan si. Nitin kan nunnak ah keh le vorh ah sualnak tampi kan tuah ve theimi thil a um ko. Sihmanhsehla Pathian mithmai zoh in a tlan rori kan tlansan ih kan taksa in Pathian kan sunlawih a si len Joseph bangtukin kan dam sung tawite ah midang hrangah thluasuah phurtu, Pathian hrangah mi sunglawi zet le midang hrangah mi sunglawi zet kan si ding a si. Curuangah Joseph ih hlawhtlinnak kan zoh tikah van ihsin zan khat thil thu ih duhthusam ih rong tla a si lo. A nun rori in Pathian a rak cawimawi a si. Thlirtu u le nau zaten cumi cu kan nun dingah tuisun ni khalah hin Pathian in in duh ve a si. Na nun rori in Pathian cawimawi aw. Pathian in a sunlawinak hrangah a lo hmang ding. Ngaitu zate Pathian in thluasuahnak lo pe hram seh. Awi.